Leader-programmist on antud raha paljudeks ettevõtmisteks, mis elumaal parandavad. On ehitatud sildu, arendatud väikesi pruulikodasid ja isegi mõisate viinakööke, aga ka traditsioonilist või siis enam vähem traditsioonilist põllumajandust on toetatud. Sulev Reelo peab talu Toila vallas Pühajõel. Tal on umbes 150 lihaveist. See on pigem hobitalu, sest sellise karjaga ennast ära ei elata, räägib ta. Noh, ta ei ole tööstus, ei saaks seda nimetada, aga ütleme niimoodi, et me tapame praegust 1-2 veist nädalas ja siin samas käime korraks sees ära näita selle liharuumi, kus me seal lõikame, siis ütleme, et lõikame, pakendame ja laagerdame ja noh, väärindame ta seda pidi, et me saaksime tast ikka natukene rohkem raha, kui nüüd ütleme ära müüa ainult lihakombinaati. Et keskelt läbi lihakombinaati müües saaks kusagil umbes 3-3,2 eurot kilost. Aga minul tuleb peaaegu 5 eurot kilost keskmine. Leader-programm aitab tõepoolest maamajandust rikastada, tõdeb Reelo. Iga raha, mis saad talumees juurde, on asja ette. Ja selles mõttes, et nad tõesti toetavad neid asju, mida nüüd konkreetselt kohe otse Priia ei toetaks. Ja võibolla, et see Leader-programm on selles mõttes hea, et need kohalikud otsustajad on siin. Ja natukene teavad neid olukordasi ka ja see on nagu positiivne raha jagamise juures, et otsustaja lähemal. Maaeluminister Mart Järvik ütles, et Virumaal on palju tublisid inimesi, kes maaelu järjel hoiavad. Nii liidrirahadega kui muude Euroopa toetusrahadega ja siseriiklike rahadega tahame aidata Eesti maaelu uuele järjele. Ja me oleme tegemas ka uut strateegiat maaelu edendamise sihtasutusele, ehk messile võimaldamaks nende kaudu saada pikaajalisi laene ja pangagarantiisid maaeluprojektide elluviimiseks. Põllumeeste ja Euroopa Liidu suhted on vastuolulised. Toetusi oleks just kui vaja, nõudmised võiksid olemata olla. Eks nende nõuetega on meil kõige rohkem probleeme. Toetuste üle me ei kurda, aga kui lähtuda sellest, et paljud põllumehed ütlevad, et lihtsam oleks elada, kui ei ole keerulisi nõudeid ja ei ole ka seda Euroopa toetust, aga oleks piiridel kontroll, et meie turg oleks kaitsud. Et ega siin head lahendust ei ole. Praegu me kasutame need Euroopa rahad võimalikult efektiivselt ära ja püüame leida ikkagi parimad teed, et meie maaelu edeneks. Praegu tekitavad probleeme biolisandiga kütus, mis põllutöömasinatele väidetavalt ei sobi, ning eelseisvad muudatused põllumajandusmasinatele mõeldud diislikütuse müügis. Siniseks värvitud diislikütus on mõeldud põllumajandus ja muudele eriotstarbelistele masinatele, kuna selle kütusega mahineeritakse. Soovib Euroopa komisjon selle kasutamist piirata. Põllumeestele see ei meeldi.